Ka lehkmen Behdieñkhlam kawa chisien chisnem yong ka Seiñraij Jowai, ha uni u snem u sdang ko nadooh ka 30 tarik uni u bnai, wei daw kut ko ha ka 3 tarik u bnai wa wan. Kamtæ ynne ka sngi kiwa yahkhmat yong ka raij, wa kynthup nadooh u President u Hercules Toi, u Vice President u Eddie Murphy Passah, u Assistant General Secretary u Waraiki Kharbuki, wa u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, hawa klam cha kiwa thoh khubor da khana kiwa i pynkhreh ya ka Behdieñkhlam da lai ko chait chait chakhmat ha ki bynta waphær waphær wa kynthup leh heitoh wa ki kam niam. Khana ki leh wa ki bor pynlai district ka West Jaintia Hills chirup ka chnat Tourism, PHE wa PWD da chimkhia lang ki heitoh i pynkhreh ya ka Behdieñkhlam ha jar jar ki bynta. Neiliang ki khon ka raij ha ki dong waphær waphær ka Jowai leh da lai ki chakhmat wa pynkhreh ya ka Behdieñkhlam, heiwa sdang kieh leh ki sur yong ka bom ha man ki dong ki chnat. Kamwa i bynta wa kongsan ka Behdieñkhlam toh ha ki soo sngi le yaw, kamtæ booh roh ki i kyntu ya ki paidbah ka chnong Jowai wa kiwa wan na bar leh wow yakreh lang ki heitoh wa i rukom lai rukom wan kari, iwa daw pynbna da ka chnat pulit khnang yow leit i thut i lai wan. Kamjooh leh wow ri ki ya i akor salon. Ha ka sngi pynkut ka 3 tarik, najrong u Montri Rangbah ka sorkar jylla, da wan sakhi lang leh kiwi won ki kynrem ki lyndang, ki sahep sorkar wa kiwi won wa chah khut sñiawbha. Heitoh wa i pynkhreh ya ka lehniam, u Dolloi ka Elaka Jowai da ong wa, kamwa ka Behdieñkhlam em ko ka yurim pyndep niam neibynta u yoh ya i chait i khiah, i roi i par, wa yow bha ka kamai kajih, kamjooh u wanrah ya i suk ha ka imlang sahlang. Yooluti wa i pyndep niam ha uni u snem leh u mon ko kawa lai beit lai ryntih, kamwa da mih ha ki dak ki chin. Dap da i mynsiem sñiawkmen wa da poi ka tayaw Behdieñkhlam. Ka Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai lane hapoh ka Elaka Jowai da man kawi na ka jingleh niam wa emlang lane lai lang chirup wa i chad wa i kmen. Ha ka jingtoh wa ka jingpynkhreh ya ka jingleh niam toh da sdang ka nadooh u bnai March, ya pynkut ya ter ter ha wa poi yong ki soo sngi le yaw wa man ka jingrah ya ki dieñkhlam. Kamjooh leh ka jingrah ya ki rot wa pynkut i ha ka Aina. Neiliang yong nga kam u Dolloi yong ka Elaka Jowai, pdiang sñiawbha ya waroh ki khon ki riot, ki paid ki phlang, na mih sngi sep sngi, phrang boi phrang dkhar, wow ya wan lang, wow ya sakhi lang cha ka jingleh niam Behdieñkhlam. Ka jingkhut kyrpang man ko wa ka chad niam Behdieñkhlam. Kamwa em ko ka nongrim wow pyndep niam neibynta wow yoh ya i chait ya i khiah, wow yoh ya i roi ya i par, wow yoh ya i man khih man khan, kamjooh leh wow leh niam neibynta wow wanrah ya ka jingsuk ha ka jingim yong i kam ki bru. Ka mynsiem iwa ka mynsiem yong waroh lang, wow ya chimbynta i, wow ya sakhi ha ka chad niam Behdieñkhlam, da ka mynsiem yong ka jingkmen, da ka mynsiem yong ka jingkitkhlieh, khnang wa i jingangnud yong i ya ka jingpyndep niam, wow yoh ya i suk i saiñ ya i roi i par, toh lyngba hi ka jingmaya yong i para bru, ka jingkyrchan yong i para bru. I leh ong i jingkyntien wa ka jingkyrchan wa jingrap para bru, neibhah ha kiwon won ka jingleh niam bapher ko na ka jingleh niam Behdieñkhlam. Ha ka chad niam Behdieñkhlam em leh i por por iwa pynthut i ya kiwa lai kiwa wan, khamtam heipor wa rah i ki dieñkhlam, wa rah i ki rot. Katkam tæ boi i waroh ki nongwan pait ki, ki nongwan chimbynta, wow em ki ka jingyasñiawthooh chirup wa ka jingeh yong i heipor wa rah i ki dieñkhlam, wa rah i ki rot, nadooh wa rah i na khloo cha Iawmusiang, kamjooh na Iawmusiang wow lai lyngba ki surok paidbah. Khut lang iwa tyn yarap lang iwa ka Police Department wow pait ya rukom pynlai kari, wa em ki por kynta ki da booh iwa em ki jingleh niam kiwa hap du pynsangeh ya ki kari ha kiwa boon boon ki por. Katkam tæ yooluti lyngba kani ka khubor wa rah ini ka sngi, kawa khut lang ini ka sngi, khut i ka jingyakrehlang wow yai chah ya ka jingpyndep niam yong i, wa lada em jingthut hapyrdi jinglai beit yong ki surok lane jinglai beit yong ki luti ki syngkien. Hynrei neiliang yong i kam ki nongchakri niam, dep niam, i ngooh ya u Blai wa u e u kyrkhu kyrdoh iwa sor tam, ym ymtoh de khon yong ka Raij Jowai, khon yong ka Elaka Jowai, hynrei ya ka ri wa ka jaitbru yong i, kamjooh leh ya waroh hi ki paid ki phlang ki khon ki riat. Kyrmen skhem i, kamwa ka jingpyndep niam ha ki snem wa dep, yoo i ka jingkyrkhu wa mynta u snem, katkam ka jingyoo i lyngba ki dak ki chin ki jingleh niam kiwa da dep, em chipur ki jingmyntoi u e ya ka jingim yong i kam ki bru wow chaniah i ha ka bor yong ki blai. Katwon tam katu poi cha ki soo sngi le yaw, ya ka niam ko khroo toh pyndep ya ka jingkñia Aina, ko wow Pynkyntang i ka inar wa ka um yong ka, u man ka um wa em ka bor Blai, wa waroh ki wan chad u yoh ki ya ka jingkyrkhu, waroh ki wan sakhi wan yoh kjat u yoh ki ya ka jingim wa i ngooh dem i, yow chait yow khiah ki, yow eh yow khlan ki, yow yoh ki roi par, roi ki khih khan hei jait kynja, kamjooh yow roi ki hei stad hei tip. E khublei Behdieñkhlam u sngewkmen ya waroh wa chad, e ngooh ya u Blai u yah u ti waroh ki pa ki phlang. Kamwa wan ki na ka mynsiem wa kmen, yow poi ki cha yung wa ka jingkmen u yai pteng ya ka jingim yong ki khlem em jingkmen. Khublei chibun, chi hajar. Kamwa tip i ka Behdieñkhlam man ka nadooh ka 30 tarik, wa kut ka ha ka 3 tarik. Tæ wei sa kawi wan, tæ heini por da emlang i ya u Pa Doloi, ma Uraman Jing, ma Waraki Kharbuki, ma President Secretary, wa ma Ramesh Prasad, ma Vice President. Tæ hei toh ka Behdieñkhlam, ka Behdieñkhlam da ha uni u snem, dang ka nadooh ka 30, wei wa kut ka ha ka 3 tarik. Tæ ha uni u snem, da yoh i ka jingkubur ne ka jingkyrkhu na u Chief Minister, u man Chief Minister wa sakhi u ya ka lehniam Behdieñkhlam yong i ha ka 3 tarik. Kamtæ ha kani ka snem u tip ba boon bha ki guest kam khamtam ki minister wa emlang, u synran lang u Chief Minister, kamjooh leh ki MDC, wa ki tawon ki paralok, kamjooh leh ki yoh roi ki chithi na tourism, wa em ki kam 45 ki foreign tourist wa em bynta lang ha kani ka Behdieñkhlam. Tæ kamwa yoo i ka jingpynkhreh ya ka Behdieñkhlam da man kawa lai bait chai chai. Nadooh jingpynkhreh ya ka niam ka rukom u Pa Doloi wa ki heh ki san. Neitæ wan ka jingpynkhreh ya ka Behdieñkhlam na ka Seiñraij. Nadooh ka jingpynphuh pynpheiñ, tæ ka jingyarap lyngba ka Police Department, ka PHE, ka PWD, kamon pynphuh pynpheiñ, District Administration ya ka Behdieñkhlam. Tæ i heini por, khut lang ya waroh ki nongwan pait ki, yow ya wan pait ki cha kani ka jinglehniam kawa chisien chisnem. Kamjooh leh wow ya em bynta lang hi wa kawa i ha kani ka Behdieñkhlam. Neitæ wan kyntu haroh ya ka chnong Jowai, khamtam kiwa em chajan yong ka Inar, kam yoo kiwa ka jingpynkhreh ya ka Behdieñkhlam man ka kawa heh, hynrei ka Inar yong i man ka kawa khian kawa miaw, pdiang chiboon ki guest. Emkaam ki jingyakreh lang yong ki dong kam Chutwakhu, Khimusniang, ki Mynthong, wow yoh ya ki guest man wan ki, yow booh ki kari yong ki, kamjooh leh cha Iawmusiang, kita toh ki bynta kiwa i ha kani ka por wa i ka jingyakreh lang neibynta wow pynye pynlai bait pynlai ryntih ya kani ka Behdieñkhlam yong i, kamjooh leh yow man ka kawa nang phuh nang pheiñ, kawa ki nongwan pait ki leh yow man ki kiwa hun wa suk hei pan hei wan yong ki, ym em ka jingwit wa thut ha ka ne wan wan ka jingthoh ya hadien wa da wan ki pait ki ya ka Behdieñkhlam. Kamwa da kular i u tre krot iwa wan pait wan yoo i, wan i, toh man i kiwa khooid, toh man i kiwa suba, toh wa yoh i tæ jingkyrkhu. Mala tip iwa kini ki soo sngi le yaw toh ki sngi kiwa kyrpang kiwa kyntang, kiwa u Kynrad kwah u yoh na i da ka chaad, ka chaad niam. Kamtæ kyrpad i na liang ka Bei Seiñraij wa kamwa da na liang ka Bei Seiñraij nadooh hei pynlai yong u Pa Doloi da pynkhooid i chnong ka thaw ka yong i nadooh Mukhai hadooh u Murlong hadooh Musniang hadooh Mutong. Tæ kini ki soo dwar soo luti kamjooh ya ki thaw niam, ki thaw pynchong ngiah i ya ka wei pynbon, ki thaw pynchong ngiah i ya ki khnong blai, ki dieñkhlam, ki dong, ki chnat waroh, da dep i pynkhooid pynjngiar. Tæ yoo luti ya kam ka chnong kawa mia yong i ki para nongchong chnong, sñiawbha ya soh kti lang ha ka wow pynman ya kani ka niam yong i kawa hooh kawa pheiñ, deiwa yaleh i u yait u pynnoh ya ki jhep kiwa em, kiwa da dep pynkhooid iwa sñiawbha syndong khnang wa neibhah kam da tip phi, ymtoh du i hapoh Jowai donhi wow em ha kani ka niam, Hynrei daw wan ki bru na bar, daw pait ki, ymtoh du kat ya ka niam Behdieñkhlam, daw pait ki leh ya ka chnong Jowai, ko kammon ka chnong Jowai. Tæ i kam ki nongchong chnong toh sñiaw sarong i. Tæ kamjooh leh deiwa pynkhooid pynjngiar ya ka chnong ka thaw yong i, ha man pa kawi pa kawi ka dorbar chnong, nadooh neitai na Lad College, hadooh u poi, hadooh Suki Musniang, kamjooh leh ki dorbar chnong kiwa em ha Jowai waroh, kyrpad ya phi toh sñiawbha ya leh khooid leh jngiar ya ka chnong ka maya yong i. Khnang wa kiwa wan leh yow kynmoo kiwa pia ka chnong Jowai pia man ko ka chnong ko pooh ko peiñ ko wa khooid ko wa jngiar. Deiwa yoh ki yoo ha wa lai wa wan ki hapoh ka chnong yong i neibhah ym lai ki du kat hei nar, hynrei u lai daw em ki kwah u ki yow pait kammon ka chnong Jowai. Tæ toh ya krehlang i khnang wa yow nang pooh nang peiñ ka Behdieñkhlam, ka kamjooh leh bha yow neh yow sah i burom yong ka chnong Jowai yong i kam ki nongchong chnong. Tæ ka jingkyrpad neiliang yong ka Bei Seiñraij ya ki nongchong chnong hapoh Jowai, toh leh i pynkhooid i, wei wa mahau noh pynthar i ya ki jhep cha luti cha syngkeiñ, cha thaw niam thaw rukom, kamjooh leh cha ki thaw yong ki chnong yong i leh, ki thaw chong yow man skhet ko ka niam ko pooh ko peiñ, kamjooh leh ka festival ko wa ki bru na bar daw kwah chooh ki wan pait na ki por cha ki por, lada i man i kiwa ya krehlang dei maya, khnang wa ka chnong yow man ko ko rah i nam i burom. Tæ ki kyntien, khublei. Tæ kawa da sñiaw phi na pa Daloi wa i jingkhreh ka niam Behdieñkhlam toh man iwa da sdang da boon bnai, da khlem bnai March, da rukom ki soo sngi le yaw. Tæ da sñiaw phi wa ka jingkhreh ya ka Behdieñkhlam ha ki soo sngi le yaw boon ki jingktah ya ka lai ka wan kamwa ong pa Daloi. Tæ kattæ leh i neiliang ka Bei Seiñraij, tæ ynne ka sngi tæ wan i chem iwa u SP wa Superintendent of Police yong ka West Jaiñtia Hills District. Heiwa u pyrkhat kammon wow pynsuk ya ka lai ka wan yong ki kari ki luti ki syngkien. Khnang wa ki nongwan pait ki, neini ki wan suk ki ka Behdieñkhlam ya man ki suk. Neiliang ka Bei Seiñraij da buh ko wa ki thaw, mut kam ka chiliang Raij Community Hall heitai, heiwa wan VVIP wow yeñ heitu. Neitæ ka Seiñraij parking lot katæ heitæ ha piat ka Blai, heitu da chna, heitu da daw yang daw man ka thaw ko sne ki tourist kiwa wan pait ki, lem tæ ka madan pait pale, lem tæ katæ ka school Seiñraij, compound Seiñraij, lem tæ ki parking lot yong i yong cha yaw. Kamjooh leh wa da jir sre ya pren kam ka mynta wow yoh ki ri u sngeh. Tæ kamwa da tip phi nadooh 30 tarik hadooh ka 3 tarik man ka por ko man ko boon bha ki kam niam ki dooh pyndep. Kamtæ ha ka 30 tarik daw ki khon raij daw thooh khnong Blai ki. Lem tæ wan ha ka 1 tarik ki kmai raij daw thooh Dieñkhlam ki. Neitæ poi ka 2 tarik ka wow boon ki bynta ki kam niam toh ha Iawmusiang. Lem tæ poi ka 3 tarik wow pyndep i ya ki chot hyndai wa kani ka pyndep ya ka niam Behdieñkhlam ha Chnong Aitnar. Kamtæ, tæ i leh ka u yem iwa kani ka jinglai jingwan yong ki kari ha kani ka por, yow i leh ki kammon u streamline wa khnang u leh yem i thut. Kamtæ, da pyrkhat iwa toh wa chapoh chnong, ka u yem lah toh u em ka one way beit. Em ka, i leh ka u yem iwa em ki one way, heiwa ki kyrpad wa hei jipor wa ki khon yong ka chnong, ki em chajan chnong kani, khamtam ki khon ki Niamtre ki, wow yet ki, wow rah ki kari yong ki, haw li peit rot ki, neibhah katu ka li peit rot toh ka pynkhynñiah ka rah bha ya ka chnong ka thaw i. Tæ ka u yem lah toh yow kyrpad ki lyngba kani ka khubor ya waroh ki khon ki Niamtre, kiwa sah chapoh chnong, kamjooh leh chabar chnong, kamjooh leh ki nongchong chnong kiwi tuwan. Yow ya chooh kti lang iwa ha ki sngi wow li peit ki ya ka Behdieñkhlam yong i, ka u yem ye yow pynduna ki i rah kari ha ki thaw ki ye ki bai di kjat. Tæ ya ki kari, waroh ki kari kiwa hapoh chnong, kiwa sngeh chapoh chnong jani, kiwa sngeh charut ti, ya ki kari waroh da pyrkhat wa u kyrpad ki yow li sngeh ki, ki man thaw booh kari ha yung, yow li sngeh ki ha kini ki sngi ha madan Tappale heitai. Heiwa neiliang yong ka Seiñraij da dep ya klam i ko wa ha ka jingyachem iwa ki waheh chnong i dep da ya klam i tæ wa ya ki kari ko sngeh cha charut chakiar, yow li sangeh ki heitai ha madan Bapli ha kini ki sngi, khamtam ha ki sngi 2 tarik wa ki sngi 3 tarik, khnang wa ki nonglai nongwan ki wan peit ki yow lait ki u thut. Heitoh wa ini wan peit ki ki Behdieñkhlam. Yooluti wa lyngba i krehlang i, i wan i wan i kam leh e kat e de u ye ki pyndep. Deitæ iwa ki bru suk kiwa ka Behdieñkhlam u yoh ka i nam i burom kamwa phuh ko ha ki rukom pyndep niam. Itæ da ni jan neiliang yong ini ka traffic. Chisien, ka Behdieñkhlam hi, kawa yoo iwa dang na ki snem cha ki snem nang phuh nang krai ko, nang bnai rong i thad ko. Tæ ini jingman yong ka Behdieñkhlam toh da ka jingkreh dong i yong i dang hi, hynrei em kiwa kyrchaan i nadooh ka NEC, na kani ka Tourism Department, ka Art and Culture Department, wa kamjooh leh wa ka District Administration, wa ki branch ki yong ka, ko phær ko phær toh ki krehlang ki. Tæ nga heini por e khublei ya ki in advance neibhah wa ka jingyarap, jingyakyrchaan yong ki. Tæ kamjooh leh khut biang sa chisien ya ka jingyakrehlang yong ki nongchong chnong yong ka Jowai waroh neibynta wow ye pynphuh pynphe, wow ye wanrah ya i nam i burom neibhah ki bru hi ym ong kiwa ka Behdieñkhlam toh ka yong i khon Niamtre, hynrei ong beit ki khon yong ka chnong Jowai. I wan i wan iwa lada bakla lada i wan i wan i nam toh yoh lang i, lada ya i wan i wan iwa sih pyrtuit la ya sih pyrtuit lang i. Katkam tæ nga kyntu biang nga wow yakrehlang i, em i wan i wan i jait niam, hynrei kam ki nongchong chnong yong ka Jowai hi ka wow ya mynta lang i, kamjooh leh ka Raij Jowai waroh kawi. Tæ dei kiti kyntien e khublei ya phi. Yooluti wa ka Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi in advance. Tæ kamjooh leh e wa kani ka lehniam Behdieñkhlam kamwa da ong yow yoh i jingkyrkhu na u Tre Kirot wa emlang chirup i. Tæ ha kani ka por leh i e ngooh i dem ya u Blai Tre Kirot wa yoh i ni ka chait i khiah chilynter u snem, hei yow yoh i ka jingkyrkhu wa sarot tam ha u snem. Dei kiti kyntien e khublei phi, khublei chibun.